Assalamu alaikum. Ibá eggúa murdad uwá de cék. Íbaye nize baze íbar galo hoódde. Endilla eggúa manúic aññí nize baze gusól goráiyi dé, íbattú hodún aññí karamát dikkí, íin tuáñráre zanaitó sair. Toi cék uwáye hoódde, marra minal marrát, añáráre hoóde fua eggúaye telfún maijjé. Telfún mariyóre hoódde, ya cék, tuáñre hoóde añáttu lagibó, góror modde aiyó ekkána goríyoré, añár bafgá intekal ói zaiyégói, añár bafgáre gusól goráballa. Céke hoódde, taiyib, aiyír. Én hoiyóre cék zaiyé. Zaiyóre saádde cíçi ekkánor tole baforé neçai aijjé. Toi céke hoódde, tuáñrattú ar zaga nái néki, zaga yíanor mokalla neçaiyó, yían añdíjja mikká. Fuaindé hoódde, ya cék, añáráttu zaga arkán nái, yían modde hoóde añár baforé gusól gorá foribó dé. Céke hoódde, taiyib, madam zaga nái, hálas, yían tóile yíanot gusól gorá félai, én hoiyóre céke gusól gorá cúru goijjé. Toi cíçir tole honó batti nái. Subhánallah, céke hoódde, manúic íbar hoóde aññí gusól goráidde, manúic íbar hoóde muça jisim, muk foór foór mikká. Yáni kaánnú hontú íbar ikká foór aiccé fán goríyoré, endilla íbaré engori sáf gorí dahá zar manúic íbaré. Yá baade céke hoódde, aññí hoóde murda íbar fethsá hoóde engori engori hámaha tinbar, yáni siba foré, acán murda íbattú hoñsara tosara tákile neli zagói fán. Toi céke hoódde, aññí tinbar sippí, toóu hoóde murda íbattú kessú hoñsara nolilé. Yá baade, subhánallah, zehón cék íbaye murda íbaré zehón ator tator der, kúcbu dedde íba baade oinno kúcbu uggúa íbattú bair óiye. Céke hoódde, nafa, céke táijje dé ki, murda íbar fuaindé ator diyóre aiccé buli táijje, aú murda íbar fuaindóttu uçér buli táijje kúcbu íba. Fuaindé táredde ki kúcbu íba cékottu uçédde, céke diyé buli táijje. Toi ítara nizam mari táikke, almuhím, dui tui félaiyóre gusól tusól goráiyóre, kofon tofon bani mosótor modde nizaiyé. Mosótor modde nizai mottorot faiyé dé ki, ennu riha zenná uiththé, íba fuaindóttu yó noó, cékottu yó noó, íba murda uwáttu uçédde riha íba. Musolliin zinní zetará asé, ítara yamin yasar bilbilar, ítara kúcbu íba far. Toi baade zehón imam aiccé nomás foráballa, imame musolliin ókkolóre hoódde, añára hoóde, aijja hoóde, endilla eggúa Allar nur mosótor modde hára félaiyí. Tuáñra hoóde manúic íballa cúndor goríyoré ekhlásor sáte dua goró. Én hoiyóre janazar nomás forá félaiyí. Cékottú yían dilor modde laiggé. Kiyólla céke uçé dui uwáiye dé eçé hodún karamát deikké, ya cék íbaye endilla hoór. Almuhím, janaza uwá loiyóre gañratito zaiyégói. Toi céke hoódde, añára zaiyí dé thaim íbar modde bicí gorom. Nafsal wakt, yáni duniyar zouwo gorom thaimor modde, saifor modde. Toi céke hoódde, aññí zehón murda uwá loiyóre hoboror modde laimmí, hobor, subhánallah, íbar hobor thánda. Murda uwá engori rakíyoré eggúa engori hañt gorí dé dé, héramor ikká goríyoré nisottú meçi diya foré. Céke hoódde, aññí meçi áte kusai di nofarídde, cékor cumaggan átor modde beraiyóre meçi engori kusai diya forer íbar ikká. Thándalla buliyóre íbar át, yáni thándaye ek komotot yáni besút mikká ói zaigói hoódde. Subhánallah. Toi yá baade gañra tara diyóre céke hoódde, añáttu hoóde manúic íbar hámaha ki sir zana foribó. Én hoiyóre azat zaiyé. Azat zehón zaiyé, maincóttu fusár lor, manúic íbar ki hálot, manúic íba kengori moijjé. Maincé hoódde bolla añára hoi nofarí, manúic íbare añára siní, mosódot za, mosódottu aiyé, bas. Hoçé ham goré, ki goré, ki nogoré, ín añára kessú hoi nofarí. Uwar modde fua boi táikke, fuattú fusár loi faribá. Én hoiyóre cékore fuar ikká de façaiyé. Fuar íyot zaiyóre fuare hoódde, ya waladi, tui hoói faros, tui añár fúañti accíli, añára gusól goráidde eçé tor baforé. Tor bafe ki hamgán goittó dé, endilla macállah tabarakallah, karamát ín faiyé dé. Fuaye hoódde, aññí añár mattú fúinni dé, añár bafe bóle ayyamal bid ruza rakító, yaumal khamis, yaumal ithnin ruza rakító. Yá baade añár bafe zedin mori zabógoi, édin nafsal yaum añár baf ruza rakkíl, toóu añár maye sa wahda laban loiyóre, tamor loiyóre aiyóre dhaki dedde eçé. Toi añár bafe hoódde, añáttu hoóde cít gorér, añár hombol gá den hoiyóre hombol záfaiyóre. Toi neçi táikke dé eçé acanak añár bafe yaáni ocánti gorér. Toi añára loiyóre añár baforé mustacfat nizaiyígoi. Mustacfat nizai baade dhairek enaya murakkazor modde góla félai añár baforé. Éçe bútore sistar uggúa accíl, íbaye muragaba gorér añár baforé. Toi sistar íbaye hoódde, añí hoóde jiházor iyór modde boçá accílam, acanak hoóde jiház tíya zaiyégoi. Tor bafor ikká saidde eçé, tor bafor oñl hoóde endilla. Toi yaáni Kolma fori nofaredde gale acá galor modé jihaz asé de yíanolla, tor bafe hoóde oñl ibá engori tuliyóre hoóde, ekkát hoóde mori zaiyói. Toi nafsal wakt cékhe yó deikkó de bafore, moksalar modé zehón duar, oñl ibá endilla accíl, yáni kolma foriyóre mori zaiyói. Toi cékhe fua íbattú hóbor ín loi baade mostor modé zaiyé. Imame keéngorí hoiyé, innu ibá uggúa Allar nur, aijja mosótor bútottu fúra zaiyói. Eén hoiyóre cékhoré zaiyé fusár lobolla mosót yíanor modé. Toi cékhoré hoódde, ya cékh, tuñí ekkán hotá hoiyó, manúic ibár janazar thaimor modé. Manúic ibár kissá ki? Cékhe hoódde, aññí hoóde mosót yíanor modé nuás foraidde 25 sana óiye. Aññí uggúa tamanna goittám de, manúic ibár age aññí mosótor modé aibálla. Daiman fottí nuásot ailé manúic ibáre sofal awalor modé dekítám aññí, noóile añár yasarottú, noóile añár yaminottú. Manúic ibár age aññí zindegit aái nofarí. Yá baade mosótor imame hoódde, toré aññí aró bicí gorí hoiyúm né? Muazzinoré mataiyóre hoódde, muazzinottú fusár lo. Toi cékhe muazzinottú fusár lor, manúic ibár ki kissá, manúic ibár ki hóbor? Muazzine hoódde, aññí hoóde zeéttu bar eçé azan dito aiyí, manúic ibáre hoóde aññí mosótor dorzar muúntu lot fai. Fójoror nuásot, icáror nuásot, mosótor dorzar muúntu batti zennó asé, batti ibár foór loiyóre Kuran fori fori boi táke. Ilé mosót kúla fan. Toi imame hoódde, aró fúniba né? Eén hoiyóre mosótor modé zennó hámil asé, nodafa goré de manúic ibáre mataiyé. Manúic ibáre mataiyóre hoódde, manúic ibáttú fusár lo, manúic ibár kissá. Toi cékhe fusár lor, manúic ibár ki hóbor? Hámil giyé hoódde cékhoré, ya cékh, manúic ibár hotá nohoiyó. Manúic ibá hoóde zeéttu din fán aññí mosót yíanor modé así, éttu din lóti dekídde, manúic ibá hoóde ahér wahéd mosótottú nela de. Añár ódde nela di baade, tó baade manúic ibá mosótottú nela de. Aññí fottí din, yáni, mosót kúsai, yáni, mosót sáf gorí, zeéttu fán añár ham nofúrai, éttu fán manúic ibá boi táke, ilé nái ham tam fúrai baade, batti atti nifái di baade, neli bicót, añáre hoóde tui nela gottú baade ná neliyúm. Endilla goríyoré manúic ibá mosót loiyóre laiggá accíl. Toi Allah subhanahu wa taalaye zeén manúic ibá Allar mosót loiyóre, Allar din loiyóre, Allar ebadot loiyóre duniyar modé fori accíl, Allah subhanahu wa taalaye moribár thaimor modé yó endilla izzot goríyoré, endilla cúndor goríyoré manúic ibáre duniyattú nizaiyói. Toi subhanallah, manúic ibár mootgán hondilla cúndor gorí óiye. Toi añára tuáñrattú azzú nolage né endilla goríyoré duniya yíanottú zaibálla. Daiman Allah subhanahu wa taalattú magiyó husnul khátimar modé mori fari fán. Eddin né eddin ódde duniya yíanottú beggúnottú zaga foribó. Walakin ki loiyóre zaiyum, yían yalóti báfa foribó. Toi kissá ibáttu tuáñra faida faiyó buliyóre acá gorír. دمتم في رعاية الله.